IFM News. IFM News. Lokal. Go ahead, Aludens. Iti manalon iti lawag kenti dingras kapo iti pribilehyo nganit tagadakwada para talang karatoy livelihood kabalik at farming program para kadakwada 100 farmers maniput tilawag 100 met maniput dingras iti na beneficiaran tinda kamatatang programa baben iti panagbinulig iti Department of Social Welfare and Development, Department of Agriculture, 1st and 2nd Congressional District, and of course iti SM Foundation Incorporated iti laing Kalman. Mismo nga dagiti manalon itinikan iti kasagundaway tapos ikastaget mabuild iti katarigagid nga agbalin met nga entrepreneur, farming entrepreneur iti bukod nga lugar. Iti agdama adumetem dagiti Timuras iti panag-negosyo na babayin iti panag-farming kas iti Pasulkin kasamitin iti iti Adams Ilocos Norte. Naman nga dagiti nga manalon ket manipot ti Barangay Kasili iti Lawag City, Barangay Nabuta South iti Bandang Kenti lagi Sail iti Lawag City. Iti into nga iti Dingras Ilocos Norte manipot ti Barangay Soyo, Barangay Espiritu, Barangay Kapasan, San Francisco Kenti Barangay, San Marcelino Dingras Ilocos Norte. Dagiti na dakamat na mga barangay iti may bilang at farming performers iti probinsya ti Ilocos Norte iti may bilang cash low income individuals mangnamnama iti DA nga dagitoy nga nekan iti guntaway nga agsanay ket dumuras iti panagbiagda babaen iti panagbulmula cancer kinando pa iti panagnegosyo. Idol Dennis Alipio, Tatak, Aremen. Maraming salamat.